Sian on dilehon di sapartingkian na uli na denggan on, na mangkatai angka na marbarang di hita na marhulahula boru, taringot tu adat ni sihabatahonta. Ya, itulah. Oke, ma i, ima dipasahat hamu, hami si raja ni hulahulamuna. Dari pendapat semua hamu, dan na hot, na marisihon boras sititi tondi, parbue siribu-ribu. Asa hot ma patu-patu Tuhanta na martua Debata jaloonmuna di bulan ni ari on. Pir tondimuna, di torop maribur nang angka pinomparmuna. Ima tutu. Dipasahat hamu sitio soara. Ima harotas na maropat suhi, na tinopa ni pamarenta, sipalaturan ni amanta raja, sipasonang roha ni amanta raja. Asi ma roha ni amanta Debata, jadi ditambai ma di hamuna pasupasuna, asa nangkin turpuk ma di tutu ni hatiha. Manang dia pe hamu saluhutna raja ni pamoruon nami mangalangka, sai disi ma tong dapotan na marsiaulian. Ima tutu. Jadi di sitio soara, di hami songon na di bagian. Napuran songon ni boru ni raja, asa na potan tanu ni anjing marsirangoan. Molo di nangka pe padaodao, tondinta i ma na tongtong marsigomgoman. Ima tutu. Amang boru raja ni amangboru nami, songon na lontang do tanggo bolon. Ima na paganjalo, asa lam tanggo na patupa-tupa rata sian patupa. Sahat tong ari na mangihut, asa dapot tong do na dua-dua i. Sinurhut na sibaen na las. Molo sinurhut di hita angka partuturan, tongtong ma hita on marsihorasan. Ima tutu. Gabe ma jala horas, amangboru, pangkona ma i. Nang pinangguloton na sai tongtong di hita manungkun. Ai sungkun do inna mula hata sisi mula ulu. Maka amangboru, di marhatap hita di bolu jabu sebagai tua sigomgom na sebagai sinaon. Itu di alaman na marap panggabar dia. Raja ni dana, pangarapoton ni na matua. Tungkul di lage tiar-tiar, parhorasan, tiar ma nang panggabean. Ima tutu. Tungkul kita ma nang panggabean, tungkul kita ma nang panggabean. Asing na bale waktu di batasa, tungkul na sian, tungkul na sian, tungkul na sian, tungkul na sian. Hata do di hata dari, na sian, tungkul na sian. Siparhajolon ni roha. Songon bua-bua ni adat masa, di latar, di tonggo nari, di tonggo. Gabe ma hum na horas. Di hamu na huparsangapi hami raja ni hulahula nami, boru nami. Raja nami, disungkun dohot disise na pinasahatmuna tu hami si raja ni anakkonmuna. Didok raja i, nunga jagar bosur mangan indahan na las. Jagar sagat marlompan tanggotanggo na hupatonggo hami. Jala jagar sobu uas ni raja i minum aek na tio na hutahu hami. Raja nami, molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami si raja ni anakkonmuna. Ima di na laho pasangaphon hamu angka raja nami. Marhitehon ulaonta di bagasan partingkian on. Ndang tois raja nami manang holit. Alai molo tung holit hupangke hami si raja ni anakkonmuna. Pagandana ni holit ma i tu bulan ni ari. Asa boi umbalga jala ummuli somba nami tu hamu si raja ni hulahula nami. Raja nami, otik so pola hataon, godang so pola pujion. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, dapot ma songon hata ni na matua. Asa tintin na tinopa, golang ma baen lambung. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami sipanganon na so sadia. Sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. Molo hata ni sipanganon i raja nami, panggabean parhorasan do. Sidok boti ma hami. Gabe ma tutu, angkup ni na horas. Molo taringot tu lamangan do raja ni boru, sudah do Tuhan. Asi ma tong roha ni mata panggabean parhorasan, gabe ma pasupasuna. Sinur dari Tuhan, horas ma bertanggung Mangungu na martiga-tiga, asa adong songon singkat ni naung sasagan tolu. Dohonon ma songon dok ni na boi, asa bagot na marhalto di bagasan robean. Horas ma i tuan muka na manganhon, gandana ma di hamuna hasuhuton. Ima tutu. Marangkup do inna na uli mardongan na denggan. Amangboru. Setelah di rohanta di partingkian on, adong do diboan angka nantulangmuna, na reke na marmusik. Molo tung pe hurang di angka parbalagana, pasupasu nami ma tu hamuna marhite jajarian nami sian Amanta Debata, asa dohonon ma songon dok ni na matua, sititi ma sitompa, golang ma pangaranna. Otik so sadia na tau pasahat hami. Sai Tuhanta Debata ma na mang Ima tutu, raja nami. Oke, pasahat hami ma pinggan pangalusi tu hamuna raja ni pamoruon. Gabe ma siangkup ni na horas. Horas ma hita jala gabe angka raja nami. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hamu angka raja ni hulahula nami. Tung mansai las roha nami taruli marhite dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke tio dohot dengke sahat na pinasahat ni raja i. Anggiat ma mamasu Amanta na martua Debata, dipasupasuhon ma i tu ngolu nami, di ngolu ni hela dohot borumu. Asa dapot songon hata ni na matua, bagot na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami si raja ni anakhonmu na manjalo, martamba mauli di hamu hulahula nami na mangalean. Asa udur songon na mardalan, tampak songon na hundul. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas ma halak na maduma, tumangkas ma tong mamora. Di bagasan partingkian on tong angka raja nami, tung tangkas ma hami si raja ni anakhonmuna di na marboaboa. Angka raja nami, di angka tingki naung salpu, di naung jagar huparaja hami, i ma ianakhon nami helamu, laos songon i nang borumu. Raja nami, lambat ahu pinangan. Hatop adong ni alunan. Molo pe hatiha i angka raja nami, holan hata parajahon do na boi huula hami. Alai mauliate ma raja nami di Tuhanta pardenggan basa i, dijalo helamu dohot borumu do tangiangmuna marhitehitehon pasupasu ni Tuhanta. Asa nunga be sirsir maranak dohot marboru. Alani i ma raja nami, di bagasan angka tingki naung salpu, di na ro hami manopot hamu si raja ni hulahula nami, raja nami, laos marhitehite i, di bagasan sadari on ma raja nami, gohan nami somba ni adat somba ni uhum, i ma marhitehon sulangsulang pahompu, i ma adat na gok, i ma na sipasahaton nami tu hamu na huparsangapi hami, si raja ni hulahula. Alani i dia? I ma na marningot hamu, tona ni ompunta na ingkon pasangapon do natoras. Marhite on tutu, pasangaponmu ma hami hulahulamuna marhitehite na pasahathon adat na gok, i ma sulangsulang pahompu. Hape molo hami nunga tung las roha nami bege baritamuna i, asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata. Sai sahat ma pasupasu na uli na denggan di tongatonga ni keluargamuna, di magodang ma angka pahompu na metmet, marbisuk ma angka dakdanak na di parsikolaan. Molo tung pe di adat na naeng sipasahaton nami, molo tung holan tu bona hasuhuton pe dipasahat ianakhon nami, nunga sude ma hamu taruli angka si raja ni hulahula nami. Mauliate, borhat ma, borhat ma anakhon nami. Somba ma tulangta i. Pasahat ma ompung i. Hah? Pasinabung. Ala sulangsulang pahompu nama, holan pahompu pe. Langsung ma tong. Inda sulangsulang pahompu i tong langsung. Maju, maju. Ya, bersujud di depan tulang. Iya. Gabe, gabe, gabe. Gabe. Dos roha, dipangido hulahula i, ingkon dohot do hamu. I do tutu da. Madabu pangkorta tu gambon na ho. Siuk, tulang siuk. Dua bubuan pangalaho. I do, tangiangku na ompung imu. Dapot rongkap. Marbisuk angka na di parsikolaan. Udah, udah, udah. Molo ompung annon pe jalangonmu. Nunga dipasahat hamu be anggohi ni somba ni uhumuna tu hasuhuton. On pe antong asa gurgur angka na uli, na denggan. Paborhat hamu ma sian i panggurgurina i, raja ni amangborunami. I do, angka na biru do pasahat. Gabe ro na merah. Uduti ma raja.